Eki waaba noreeba ekyaresire nikyo eki nakubaire ninsaba abazaani bangye ahakuba omuri ekyo omupiira gwona gwaza kubonera nigutandikira aha disipurine. Muhwezi kubaasa kuteera tournament egi kubaasa kukuza entaranta zaitu nkaitwe nk'eminyeeto twegamu bingi twaba twine entaranta zaitu ziri okwo enyima tutakubaasa kuzooreka kwonka ahabw'okukunda kwena n'okubaasa tuteereho tournament tubaasa kuzaana entaranta zaitu twazooreka. Major General Jim Muhwezi kandi kiriyo nikitambura eshaaha egi. Ekikopo eki nikitambura buri mwaka buri kwezi kwa 12 buri mwaka Major General Jim Muhwezi minisita waitu wa security kandi MP waitu ahabw'isaza eryaitu erya Rujumbura nateeraho ekikopo eki. Ninsiima ahu naareeba kikye ahabw'egi entebeekanisa eyaatujunire nk'eminyeeto n'omunyeeto nyegyeremu ekintu kingi. Tournament yaatureeteire etumire twamanyana nk'eminyeeto ya Buhunga kandi egi eminyeeto nituza kureebeka ngu twakora hamwe na tiimu kwenda atungure entaranta zaitu nk'eminyeeto. Ekicweka ekyakabiri nikwo kyabaasa kuba nikihwa kandi otakabaasa kuba noyebwa kumanya ngu waaba ori na Zlatan hamwe na AK The Most Wanted kandi Tournament Sponsor ni Honarebo Major General Jim Muhwezi Kato.